Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире тха аргӀанара «Эздел» яха программа. Таханарча программе хьадергда хозача гӀулакхах лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Мержой Адам. Марша воагӀалва. Маршал да шуга, Даьла раьза хилва. Адам, вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда вай, беркате хилда. Амин. Адам, къам белгалду-кх оамалашца, гӀулакхашца, Ӏадаташца. Уж гӀулакхаш а, Ӏадаташ а вай даьша хиллача хана, цхьаккха тайпа аьттув боацача хана леладеш, лорадеш, ноахало зӀамагӀчарга дӀалуш, литта, цӀенда вайга хьакхаьчад уж. ТӀаккха тахан паргӀато йолча хана, массадолча хӀаман аьттув болча хана, уж лора ца деш, дӀакарардалийта бокъо йий тахан дахаш долча вай? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Эггара хьалха Ӏадат яхаш дола хӀама вай кхетаде деза. Дала адам хьакхеллад цхьа оамал лелаярг йолаш. Нагахьа санна ший къаман оамал цо йитача, кхыйола цхьа моллагӀа оамал хьаийце, лелае еза цо. Из ший сага дегӀа оамалгахьа долаш дола хӀама да из. ТӀаккха тахан ший Ӏадат дита-дита дӀавоалаш вола саг кхыдола Ӏадат цо хьаийцаш дар. Кхыдола, из кхетаде деза вай. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах: «يا أيها الناس», хӀай нах, йоах вайга Дала. «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى», оаха хьакхеллад шо, йоах, маӀа сагагӀи кхалсагагӀи, АдамагӀи ХьавайгӀи хьакхеллад оаха шо. «وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا». Оаха тайпаш а, тукхамаш а, къамаш а даьд шо, йоах Дала, шо вӀаши довзаш хургдолаш. ТӀаккха цу аятагахьа вайна, вай хьакхеллача АллахӀа хьахайтад-кх, иштта баш-баш адам кхоллар, баш-баш оамал тӀехьа болаш уж кхоллар, из Даьла Ӏадат долга ший халкъ хьакхелларгахьа. ТӀаккха иштта долаш дола Даьла Ӏадат къоабалдаь хьаийца леладар да вайна тӀехьа. ТӀаккха вай сен деза из Ӏадат яхаш дола хаттар оттача, вай кхетаде деза, из Ӏадат леладарах чӀоагӀа боккха пайда боаллалга къама. Эггара хьалха Ӏа ма аллара, из ший къам лорадар дӀадаьнначул тӀехьагӀа адамашта юкъе нах баш-баш тайпара ба. Сиха бараш ба, сабаре бараш ба, дин чӀоагӀа леладараш ба, дин леладар кӀезига лаьгӀдараш ба. ТӀаккха уж мел болаш бола нах, баш-баш оамалаш йолаш болаш бола нах, уж берригаш цхьана хьавӀашагӀтох. Цхьа кепа тӀа а да-кх вай цунах, хьавӀашагӀтох Ӏадато. Ший из низам лораду цар. Ам бакъда цу метте бусалба дино вайга теркал лоацийцаш дола хӀама малагӀа дар да, Ӏадат вай дина тоам беш хила деза. Хьарам долаш дола хӀама, во долаш дола хӀама дӀаюстар доаккхаш, хьанал долаш дола хӀама, бусалба дина тоам беш долаш дола хӀама леладеш, иштта дӀадаха деза вай. Тахан Даьла къахетамца вай Ӏадаташка вай хьежачул тӀехьагӀа, дӀа хоза ма яларца кӀезига юкъе даьнна цхьа хӀамилг доацаш, дӀахо дукхагӀа мел дар деррига хӀама дац аьнна ала йиш йолаш, вай шариӀатагахьа тоам беш, вай бусалба дина тоам беш, иштта хьадийна да. ТӀаккха тахан иштта из хьадийна хилча хоза. Тхьовра дукха мел долча къамо бӀарчча иман дуллаш йолча заман чухь Ӏаламнаха хозагӀа доллача тайпара Ӏадат динца вӀаший юкъе бувзам дӀаоттабаь хилча, вайна тӀехьа из хоза долаш дола Ӏадаташ, из хоза йолаш йола оамалаш лелаеш цхьа хӀама тӀа латтар да-кх. ХӀана аьлча, вай къамангахьа, аз ма аллара, уж дукхагӀа дерригаш хӀама дац аьнна ала йиш йолаш, дукхагӀа мел долаш дола Ӏадаташ вай бусалба дина эггара сий долаш дола гӀулакхашта юкъе гӀулакхаш да-кх. Дала цу хӀаман тӀа дӀалоаттадолда вай. Адам, эхь-эздел аьлча, хийла кхувш воагӀаш зӀамсага хеталу-кх, да, эрдиг ийцача, сердиг ийцача, фуд-малад аьлча, цу тӀа из кхоачалуш санна хеташ. Цу тӀа из деррига хоза гӀулакх ше дӀаоттадаьш санна хеташ. ТӀаккха иштта дий из, дӀаваха везе, хьава везе, орцагӀвала везе, моллагӀа саг цхьа иштта гӀайгӀане волча хана, цунга бала бенача хана, цу мо метте цун оагӀув лоацаш хилар. Из хозача гӀулакха доккхагӀа дола дакъа деций? Хоза гӀулакх яхаш дола дош, вай из дашах эттачул тӀехьагӀа вайна дукха ха еза. Дукха ха еза вайна. Ӏаламнаьха, пайхамара асхьабий, Даьла раьза хилва царна, цар дукха къамаьлаш хьаденнад пайхамарагара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цар хьаийца. Эггара хозача гӀулакха тӀа Даьла Элча ма хиннавий, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха, масала, Ибн аль-Мубарако аьнна къамаьл да-кх, из хоза гӀулакх фуд аьнна белгалдоаккхача метте, хоза хьо юхь елийна йолаш хьо йистхилар да, хьайгара наха пайда дӀабалийтар да, хьай зенагӀа, хьай вонагӀа нах лорабар да. ТӀаккха из мо долаш дола хӀама, хьайгара даха нах дӀакхохкаргбоацаш тайпара хьо хилар, дукха къамаьлаш даьхкад, из хоза гӀулакх белгалдоаккхаш. ТӀаккха лоацца вай цу массадолча къамаьла корта беш вай фу ала йиш я, хоза гӀулакх яхар из деррига вай вахар хила деза. Хьо цӀагӀа волча хана хьай дезалаца, хьай цӀагӀарча нахаца цхьана Ӏа леладе дезаш да, нахаца. Хьо наькъа тӀа водача хана наькъа болхаш болча нахаца, машинаца водача хана машинаца цхьана хьоца цхьана дӀаболхаш болча нахаца, балха хьо волча хана балхара болча нахаца, деша вагӀаш вале, деша багӀаш болча нахаца, воккхачун ший тайпара, даьца-наьнаца ший тайпара, лоалахочун ший тайпара. Из деррига вахар чулоацаш хила деза из хоза гӀулакх. ТӀаккха нагахьа санна цхьан метте из хоза гӀулакх леладеш, цхьан метте ца леладеш из вале, из эшам ба. Цу сага ший дегӀ дизза тоаденна доацилга да из. ХӀана аьлча, ши тайпарагӀа болар хул цу сага тӀаккха. Из бахьан долаш бусалба сага къаьстта из эздел, гӀулакх яхаш дола хӀама масса долча оагӀорахьара, масса йолча оагӀорахьара из лораде хьожаш хила веза из. Къаьстта наха пайда дӀабе йиш йолча метте. Ибн аль-Мубарако ма аллара, хьайгара наха дикадар дӀадар да-кх из. Из шийгара дика наха дӀадалийтар яхаш дола хӀама АллахӀа саг дукха везийташ долча балхах болх ба из. ХӀана аьлча пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара дикагӀа болаш бола нах малаш ба аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, «أنفعهم للناس», наха тӀехьа пайдане бараш ба шоана, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала эггара Далла гарга дикагӀа болаш бола нах уж ба аьнна, Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цӀаькхача хилча, из хозача гӀулакхах долга а, из къаьстта цу хӀаман тӀехьа нах, адам латта дезалга а кхетаду-кх вай. Адам, дезалхо кхевар, цун хьехам дӀалур массадолча хӀаман декхарца даь-наьна да-кх. Бакъда даь-наьна ха дӀа ца кхоачаш дале, цхьацца харцваьннав зӀамсаг, масала, гонахьара нах, цун лоалахой, масса волаш вола саг, хьехархой бале, цун гӀулакха орца болаш, бала болаш, дӀа оал-кх, ший дас-нанас ца хьийха хӀама сона хьехалургдац, сона тоалургвац, сона нийслургвац, аз аьннар дергдац цо, аьле, хийла оалаш моттиг я-кх, харца дийца иштта. Цхьанне аьннар ца эце, шоллагӀчо аьнна, новкъосто аьнна, дехьарчо аьнна, къахьега цу гонахьа мел вола саг декхарийла вий. Дала йоах Къуръан чу: вай уммата белгалонаш ювцаш, вай уммат дувцаш: «كنتم خير أمة أخرجت للناس», адамашта арадаьккхачарна юкъе дикагӀа дола уммат да-кх хьо, аьннад вайга. Маца, мала белхаш вай деш хилча: «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Дика хӀама хьаде аьнна амар деш шо мел долча хана. Во хӀама ма де, нахьи деш шо мел долча хана. Во хӀама ма де яхаш шо мел долча хана. Из массанена доагӀаш да из къамаьл. Тахан даь-наьна ший хьакъ да дӀадала дезаш ший дезалхочун. Цар цун хьаькъал дӀадала деза моттиг я из. Ам бакъда тахан адамий оамал мишта я аьлча, шийна даиман хьалхашка лелаш болча даь-наьна къамаьл чӀоагӀа ца хеташ, арабаьнначул тӀехьагӀа адамий къамаьл чӀоагӀа хеташ дукха моттигаш нийслу вайна. ТӀаккха из мо моттиге нийсъелча, саг дӀаараваьлча, цун даиман хьехам беш, нийсача новкъа тӀа из воаккхаш адам хуле, тӀаккха адам тоалу. Са бала бац аьнна, царех цаӀ йистера воале, тӀаккха адам талхар кхерам болаш да. Из бахьан долаш, хьо хьехархо вале, хьо лоалахой вале, воккха саг вале, гаргара саг вале, хьайна харц долаш дола хӀама бӀаргагой, из дӀадаккха, из дӀанийсде хьажа веза хьо. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший хьадисагахь: е дика хӀама хьаде аьнна амар деш хургда шо, е во хӀама ма де аьнна нахьи деш хургда шо. Е нагахьа санна шо иштта ца хуле, йоах Даьла Элчано, АллахӀа шоана Ӏазап дайта гарга хургва шоана. Даьлага дуӀаш дергда оаш, Дала шоана дуӀашта жоп лургдац шоана. Нагахьа санна во хӀама бӀаргадайча, из во хӀама дӀадаккха аьнна, вай амар деш ца хуле, вай цу хӀаман тӀа сом ца хуле, из Далла гарга харцахьа долаш белха болх ба. Къаьстта, е боккхачар-м лелабеш ший никъ ба, Тхьовра заман чухь вай боккхийча наха-м геттара чӀоагӀа леладаь хиннад из. МоллагӀа харц хӀама шоаш бӀаргадайча, хица бехк а баьккхе, цу зӀамсага хьехам бе дӀавохийтар. Амма бакъда кегийча наха леладеш долча болалах, цар болал мишта да, эггара чӀоагӀа цар гонахьа лелаш болча новкъосташта бӀаргагу. ГӀоз оал-кх вай цунах. ГӀоз оал-кх вай цунах. Пайхамаро из бахьан долаш, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «المرء على دين خليله». Саг ший новкъостий дина тӀа хургва шоана из. Фу яхар да, ший новкъосто леладеш дола дин леладеш хургва шоана из, аьнна маӀан доал. Хьа дезалхо тахан воча нахаца лелаш хилча, хьона ма хеталахь, из цу юкъе дикагӀа волаш лелаш ва. Уж санна ва хьона из. ТӀаккха из бахьан долаш саг ше дикача нахаца гулвала гӀерташ хила веза. ТӀаккха новкъосташта юкъе тахан моллагӀа волаш вола саг гӀалат волаш, харца ког ловзаш, из бӀаргавайча, ловзаш бӀаргавайча, фу де деза цу саго? ДӀа къоагаш Ӏочуводаш вола саг шийна бӀаргавайча, фу дергдар цо? Из да-кх цо цу метте де дезар. Нагахь масала, дӀа наркотики, молхашта ягӀа ваха бӀаргавайча, из-м къоагачун чувижача аттагӀа долаш, иззал во къоаг ма бий из, саг декъаза воаккхаш, укх дунен чу, къематден чу. Из Ӏочуводаш шийна бӀаргадайча, хьал араваккха веза цо из. Мишта араваккха веза цо из? Ше хьехам барца, из нийсве хьажарца. Нагахь санна ше цунца, масала, цунна хьехам бича, ше къамаьл дича, амар дича, нахьи дича, из нийса ца лулга хайча, цига даь-наьнага дӀааьнна, гаргарча нахага дӀааьнна, бовзачарга дӀааьнна, из саг цу къоагачура хьал араваккха, мел воаккхаргволаш дола хӀама хьаде хьажа веза цо. ТӀаккха из декхар да гонахьа мел болча наьха, бусалба наьха. Вайна уж бовзаш бале, вайна уж бовзаш беце. Иззал чӀоагӀа оттадаьд вай бусалба дина масса йолча оагӀорахьа, масса йолча оагӀорахьара харц хӀама бӀаргадайча, из дӀадоаккхаш. Юстара ваьнна дӀаваха бокъо яц? Юстара ца воалаш. ХӀана аьлча Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисага: «من رأى منكم منكرا», шоана цхьа во хӀама бӀаргадайча, «فليغيره بيده», ший кулгаца соцадолда цо из, йоах. «فإن لم يستطع», нагахь санна низ ца кхоаче, кулгаца низ кхоачац цунна, зулам хургдолаш да. «فبلسانه», ший меттаца юхатохалда цо из, йоах. ДӀаоалалда цо из. «فإن لم يستطع», тӀаккха цунна низ ца кхоаче, «فبقلبه», дег чу хала мукъагӀа хеталда цунна из, йоах. ДӀаала цунна вӀаштӀехьа ца даьлча. Из-м «أضعف الإيمان» аьнна, Даьла Элчано, кӀезига долаш дола иман да. Хала хеташ, хӀаьта хила веза бусалба саг, ше кхы дӀа укхаза цу метте хьаде, хӀама хьаде, из юхатоха цунна аьттув ца хилча. Из бахьан долаш, из дезалхо, хьалкхувш вола дезалхо, цӀагӀа нийсдар цунна дӀахьалхадоаккхаш, ишколе вахача цунна нийсдар дӀахьалхадоаккхаш, дӀа, кхыйолча метте из вахача, гаргарча наьхача вахача, даим нийсдар цунна дӀахьалхадоаккхаш хилча, цу нийса долаш долча хӀаман тӀехьа хьалкхийна дӀаоттаргва-кх из, иншааллахӀ. ХӀама талха, хӀама галдала, хувцадала хайра юкъ езац цу сахьте. ТӀаккха моллагӀа цхьа хӀама харцдаьнна моттиг хилча, из мел кӀезига кхете, тахан кӀезига кхете, кхоана лом ха цу сахьте дӀа ма йоде. Доккха хатар хьахул цох, доккха зуламе чу а вода саг. ТӀаккха хӀама кӀезига кхета мегаргдий, моллагӀа харцахьа дола хӀама бӀаргадайча? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна дош да дика хӀамагахьа: «لا تحقرن من المعروف شيئا». Дикача хӀаманах дий, дикача хӀаманах хӀама кӀезига хийтта ма Ӏелаш, аьннад Даьла Элчано. «ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق». Хьа бусалба вешийна велавенна йистхилар из дале, кӀезига болх ба-кх из. Из кӀезига хетте, из ма диталаш, аьннад Даьла Элчано. КӀеззига долаш дола дика хӀама хьадеш хилалаш, аьнна маӀан доал. Из санна, моллагӀа долаш дола во хӀама, цунах цхьа кӀоаргало еш, из кӀезига хеташ хила йиш яц, йоах, бусалба саг. ХӀана аьлча, из кӀартолг ба из. ЗӀамига кӀартолг ба из. Во хӀама, зӀамига во хӀама. ТӀаккха даим дин тӀехьа да мел доал уж кӀартолгаш хьагул мел лу, цох боккха го хьахул. ТӀаккха Ӏаламнаха из бахьан долаш фу оал? Ӏаламнаха оал, цу зӀамагӀа долаш дола къиношта, доккха дола къинош тӀауза саг. Доккха дола къинош хьадаран тӀауза шоана. ТӀаккха цхьаькха Ӏаламнаха оалаш дош да-кх, хье моллагӀа во хӀама зӀамига хьона хетале хьалха, Ӏа фу де деза? Айхьа Ӏоасал еш волаш вола АллахӀ вазле дагайоха еза хьона. Айхьа Ӏоасал еш вола АллахӀ вазле мел йоаккхий дагайоха еза хьона, тӀаккха из къа кӀезига хетаргдац хьона. Иштта моттиг я-кх бусалба сага, кӀезига долаш долча хӀаманца цо тахан кӀоаргало йича, кхоана доккха долчунца кӀоаргало яйта цу хӀамано. Адам вахача метте арахьа дӀаваха везаш хул, кхыча къаман наха юкъе ваха везаш хул. Болх бе гӀолла хьо, дарба де гӀолла хьо, деша гӀолла хьо, эскаре Ӏамал де гӀолла хьо, дукха кхыча моттигаш. ХӀаьта цу метте е вайцига хьабаьхка хьаьший бале, кхыча къаман нах, царца леладеш дола гӀулакх. Е вай къаман эггара дикагӀдар, эггара хозагӀдар, эггара цӀенагӀдар, Даьллахь, ма хоза гӀулакх да хӀара, ма эздий нах ба ераш аьнна аргдолаш, укх цӀагӀа вай леладечул кхы а соввала гӀерташ, царна юкъе из болх лелабе безий. Кхы а чӀоагӀа аьнна, Ӏа аьннача метте сона ала ловр дар, Адам. Хьа хетарахь, вайцига латташ мел йолаш йола хоза оамал вай наха дӀахьекхача, кхы вӀалла совца хьо ца воале, чӀоагӀа адамашта юкъе сий долаш йола моттиг кхоачаргьяр-кх вайна. ХӀана аьлча, иззал хоза сий долаш дола гӀулакхаш латт-кх вайна. Дуккхача метте вай го баьккхача, вайна хоалу-кх, къаьстта вай къаман хозагӀа мел йолаш йола оамал, дуккха оамалаш йолга а, цул оамалаш тӀехьа вай латталга а. ТӀаккха уж оамалаш къаьстта арахьа вай нийсденначул тӀехьагӀа, е вай цӀагӀа кхыча къаман болаш болча нахаца вай нийсденначул тӀехьагӀа дӀахьокха езаш, хӀана хул аьлча, хӀара бусалба сага тӀехьа, хӀара бусалба сага, хӀара ший къаман волча сага ха деза цунна. Ше кхы болаш бола нах бий цунга, цун цӀи тайпан цӀенга хьежац. Цун тайпа довзац цун, цун цӀи а йовзац. Из бусалба саг ва, фу къаман саг ва хьожаш. ТӀаккха дӀахо ше цо лелаеш йола оамал Адамо, ИбрахӀимо, Исламо лелаялга хулац. Вайнах саго лелаялга хул, е бусалба саго лелаялга хул. ТӀаккха цо из оамал лелаярца цу наьха кхетам дерригача хьа къамах соц, хьа динах соц, Ӏа лелаеш йола оамал. Из хӀама теркаллаца деза цо. Из бахьан долаш Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хозагӀа мел йолаш йола цо оамал лелаяр бахьан долаш, дуккха нах бусалба дина чу чубаьхка хиннаб. Дала Къуръан чу йоах: «وادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Хьа Даьла дина нах тӀабеха Ӏа хьаькъалца, хозача хьехамца. ТӀаккха тахан замана Ӏа дӀахьокхаш долча хозача гӀулакхах чӀоагӀа адам хьогахьа оагӀув бехкаш кхы хӀама дац. Ӏа деш дола хоза къамаьл, Ӏа дӀахьокхаш дола хоза гӀулакх, хьо бакълер, хьо нийса долаш долча хӀаман тӀа хилар, хьо нийсхо лелаеш хилар, иштта уж мел долаш дола белхаш. Тешаме хилар. Хьо тешаме хилар, дуккха вай бусалба дина хозагӀа мел йолаш йола оамалаш я-кх уж. ТӀаккха Пайхамаро цхьаькха йоах, صلى الله عليه وسلم: «بشروا», кхаъ боаккхаш хила наха. «ولا تنفروا», нах дӀакхухкаргболаш ма хила шо. Фу яхар да, нах хьогӀа дӀагаьна бала безам боагӀаш, нах хьогӀа дӀа ца лоархӀалуш, иштта ма хила шо, йоах. ТӀаккха къаьстта из оамал лелае еза вай, бусалба сага, ше балха из воде, ше деша из воде, цунна цхьаькха цхьа уйла хила еза цунна, даиман цунца. МалагӀа уйла еза? Укх бусалба дина чу нах чубайта хьожаргва-кх со. Наха бусалба дин дӀа а хьекха, иман дилийта хьожаргва-кх со аьнна, из оамал хила еза цунца даиман. ТӀаккха нагахьа санна цо лелаеш йола хоза оамал бахьан долаш, цо леладеш дола гӀулакх бахьан долаш, кхоана цхьа моллагӀча саго иман диллалга хуле хьо бахьан де, цу саго мел деш дола дика хӀамаш кхоачаргда хьона. Тахан хийла къамаш да-кх, хийла къамаш да-кх Индонези цу оагӀорахьа. Цар иман диллар хиннад хьаухаш бола базархой, бусалба нах. Уж цӀена хилар, уж бакълуш хилар бахьан долаш, цу бӀарчча къамаш иман дилла, тахан укх даьла лаьттахьа бусалба нах бахаргахьа эггара дукхагӀа дола къамаш да-кх уж. ТӀаккха из мо долаш дола хӀама бусалба наха хозача гӀулакхаца дӀахьекхад. Хозача гӀулакхаца. ТӀаккха къаьстта вайна аьттув ба из, Ӏа ма аллара, балха долх вай, деша долх вай, гӀулакха долх вай, арахьа вай дӀанийсдалча, тахан е деррига дуне во оамал тӀа ераш латташ зама я вай. Боккхийча наьха лерхӀам дӀабоалаш латташ хилар а, кхалнаьха маӀа наха юкъе хьурмат дӀадоалаш латташ хилар а, цхьа иштта цхьа во оамал шоайла мара сагот боацаш нах, цхьа иштта нах берзаш йола зама я-кх из, бусалба наха юкъе яхац аз, вешта яхац. ТӀаккха цу юкъе да. Нет, вахт хьал да. ХӀа, цу юкъе да. Хьона хьай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьийха хоза оамал, хьа дино хьийха йолаш йола хоза оамал Ӏомае езац Ӏа из. Хьо зӀамига волча денз хьа къамано хьийхад хьона из. Из Ӏа тахан наха дӀахьокхаш хилча, сога хаьттача, дуккха нах бусалба дина чу чу а боагӀа ма бар, дуккха нах е бусалба дина вай къам дукха дезадалийта ма дар. Адамай программа йолча хана тхьовра хьадеккха вай мотт къаман кертера белгалонех цаӀ я. ТӀаккха тахан дукха дувца, гӀалгӀай метта хьал во да аьле оал цхьаболчар. Сога хаьттача, сов кӀалдиса да аьнна хетац сона, хӀана аьлча мотт ховраш а, мотт бувца ловраш а, цу меттаца сакъердалураш а дика ба, кегийча наха юкъе ба, боккхачарна юкъе хӀаьта ба. ХӀаьта дӀахо йодача хана кхоанен уйла е ма езий, из кхы а совбоаккхаш, из вайна юкъера гӀалгӀай мотт дӀабаргбоацаш, из бувцаш бола нах дӀакӀезиглургбоацаш йола оагӀув мишта еча, фу дича дикагӀа хургдар аьнна хет. Эггара хьалха вай хьалкхувш йолча тӀехьенга из ха безалга, из царна дукха беза безалга дӀаӀомаде деза вай. Вай меттага, меттаца дукха Ӏадат, дукха хоза оамал йоал вай. Масала, тахан аз уйла еча белхах да-кх хьона, ях Ӏа зӀамсагага, из латтача метте, боккхий нах болча метте гӀулакхаца хила аьнна. ХӀанз эрсий меттала из мо да, дукха хӀама чудоагӀаш дац. ТӀадувхар вар сага хьахоза хьатоале, латтар лерт хилийталахь, гӀулакх дар лерт хилийталахь, йистхилар. Йистхилар лерт хилийталахь, дукха хӀамаш чудоагӀаш вайнаьха меттала Ӏояьлча. ХӀанз эрсий меттала цхьан дешаца оаларгдоацаш дукха хӀама чудоагӀаш хул. Из санна вай мотт лебаргахьа, дукха шийгахьа цу къаман тӀум йоалцача, цу къаман сий долаш дола гӀулакхаш доахкацача. ТӀаккха из мотт хьона ца ховш хилча, цунца цхьана из къам а дӀа ма доалий вайна ма харра. Из къам а дӀадоал, уж гӀулакхаш дӀадоал. ТӀаккха къаьстта из дукха беза болаш, шоай цӀагӀа болча хана дезалга, дас-нанас ший из бувцар цаӀ ма дий. ДӀахо вайнаьха меттала цар къамаьл дувцаш хилча, уж царна совгӀат луш, из вайнаьха мотт хоза ховш шоана яхаш, кӀезига царна уж белгалбоахаш, иштта уж хилча, зӀамига болаш денз цхьа царна из дукха беза болаш йола оагӀув вай лелаеш хилча, воккха мел хул из хӀама лорадеш дӀагӀоргба аьнна хет сона. ТӀаккха кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа да вай? Тахан вай гӀалгӀай мотт, вайнаьха мотт, гӀалгӀай мотт вайна ха беза аьнна вай яхача метте дий, гӀалгӀай мотт вайна ха беза аьнна вай дувцача метте, кхыбар ха безац аьнна мишта ях вай? Ай тахан вай даь кица деций, цхьа мотт ховш вола саг цхьа саг ва, 10 мотт ховш вола саг 10 саг ва. Хьажал, хьай мотт ха беза хьона, е метташ ха деза хьона, кхыдола, масала, Англи паччахьалкхе мотт ха беза хьона, аьнна, цхьа хӀаман тӀа дезал сутара бе беза вай, хьай мотт бувца болийташ, кхыболаш бола мотт цун дӀаӀомабаь, ер-м кхоачам бар цун аьнна, вай кулг лостича, кхоана цу дезале во оамал хилча, хьоца лерхӀам кӀезига хилча, цунах цхьа дакъа Ӏа кӀалдиталга кхетаде деза Ӏа аьнна хет сона. Адам, вай программа йилла ха чакхъяьннай, хьона укхаза хьавара, дакъа лацара, иштта хоза йистхилара Даьла раьза хилва, Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба. اللهم آمين. Даьла раьза хилва шоана. Мехкахой, цу тӀа ерзаю программа. Шоана баркал ладувгӀара, тхоца хилара, Ӏадика хийла шун.